One time with one great voice tonight. Here I am, Lord, here I am. Oh God. Oh God. Here I am, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Notre heure a sonné. Merci d'être au rendez-vous. Nga Avant même que nous ne soyons présents, ko nu yan tole rek. Le Seigneur Jésus, lui, l'était depuis longtemps. Nous allons donc, sans tarder, introduire la séance de ce soir par la prière. Si nous pouvons tous ouvrir nos micros, ce serait intéressant. Même si nous ne l'ouvrons pas, notre Dieu, il écoute nos cœurs. Alors, prions le Seigneur. Éternel des armées, grande est notre joie, grande est notre allégresse, parce que ta parole a dit qu'une heure dans ta présence, un jour dans ta présence, vaut mieux que 10 000 ailleurs, car c'est dans ta présence que l'homme trouve la paix. C'est dans ta présence que nous obtenons la vie. C'est dans ta présence que nous obtenons le pardon de nos péchés. C'est dans ta présence que notre âme trouve la vraie satisfaction. C'est dans ta présence que nous expérimentons le vrai bonheur. Quelle joie donc d'être là ce jour, au bon endroit, à tes pieds, Seigneur. Tu respires amour, tu exhales puissance, sainteté. Tout en toi crie gloire, tout en toi crie majesté. Tout autour de toi, c'est des choses ineffables, ce que le langage humain ne pourra trouver des mots justes pour décrire. Béni soit ton nom, ô Fils de David. Béni soit ton nom, Jésus de Nazareth. Tu nous as cherchés et tu nous as trouvés. Tu nous as repêchés. Tu nous as lavés avec soin, avec ton sang. Tu nous as recouverts de toi-même, le véritable habit qui cache notre honte et notre nudité. Grâce à toi, Jésus, nous sommes craints et respectés par les forces des ténèbres. Toi, à nos côtés, nous sommes plus que vainqueurs. Oui, vainqueurs de tout, maladie, mort, quel que soit le problème qui vient sur notre route, nous sommes plus que vainqueurs en toi, Jésus. Béni soit ton nom, Seigneur. Loué soit ton nom, Seigneur Jésus. Tu es précieux. De jour en jour, tu nous deviens de plus en plus cher, ô Sauveur et Roi, qui nous donne la vie en toutes choses. Tu es précieux pour nous. Béni soit ton nom en notre sein. Nous nous inclinons devant toi maintenant, Seigneur. Daigne ouvrir les écluses des cieux. Que ton Esprit Saint, encore une fois, inonde de ses vertus cette réunion. Seigneur, communique nos vies, communique-nous grâce, communique-nous les trésors d'en haut. Ô Seigneur, élève nos esprits, élève tout ce que nous sommes vers toi et que Tu nous donnes la faculté, Seigneur, de refléter le caractère de Jésus par ta force agissante en nous. Prends contrôle donc, Seigneur Jésus, et que à la fin, que tes projets éternellement définis s'accomplissent dans le nom de Jésus. Amen. Eh bien, merci d'être encore au rendez-vous de ce soir pour continuer notre étude sur comment nous pouvons honorer Dieu par notre vie. Akpe na mi miabe gazɔ va wetrɔ ya be nusrɔ̃ƒe yi ke be ta nye nye be ale yi ke míado bubu Mawu ŋuti kudo míabe agbenɔnɔ. Alors, au cours de la séance de lundi, nous avons eu à répondre en un seul deux questions, c'est-à-dire que nous avons combiné deux questions auxquelles nous avons donné réponse. Et avant que nous ne continuions, j'aimerais que quelqu'un volontairement nous dise ce qu'il a retenu de la dernière séance. Misɔ dzo ɖe gbe va yia míewɔ nya ɖo ŋuti na enyabiɔse ame eve yi ke míetsa ɖo dzo sɔ nyabiɔse ɖeka ye míena ɖo ŋuti. Ke gbe míayi edzia, medi bena yeabiɔ mi ne ame aɖe wòaɖo ŋku alo ame nu yi ke ame aɖe lé le nisɔ dzo ɖe agbe be nya ɖo ŋutiɔ mea, ne ame ɖe ne gblɔe na ye. La question que nous avions abordée, c'est la question posée par deux frères, le frère Sénat et le frère Pomassi, sur 1 Pierre chapitre 2, le verset 13, et qui nous demande de nous soumettre aux autorités car elles sont établies par Dieu. Mais s'il s'avérait que ceux-là qui sont établis pour punir le mal se trouvent eux-mêmes au cœur du mal, est-ce que le chrétien est tenu encore de se soumettre à eux? Nisɔ dzo ɖe agbe be enyabiɔse yi ke woɖo ŋuti woɖoa, eku ɖo mía fofo Tete kudo mía fofo Sena wobe nyabiɔse yi ke wowɔ ku ɖo Petro be agbalẽ gbãtɔ eta eve kpukpui wuietɔ̃a ŋuti eye wole nyabiɔse le gblɔ bena alo kpukpuia boŋu le gblɔ bena míaɖo to dukplɔla alo dumegãwo ƒe sededewo eye nyabiɔsea va ku ɖo eŋuti bena nenye bena dukplɔla alo dumegã yawo ŋutɔwo nye enubaɖawɔtɔ ɖe míagba ɖo to woabe sededeawo azɔ ɖo dzi ma. Donc, le pasteur est intervenu longuement. Je ne voudrais pas dire ce qu'il a dit et en plus de ce que le pasteur a dit, j'ai apporté aussi ma contribution. Qui aimerait nous dire ce qu'il a retenu de tout ce que nous avions apporté comme réponse à ces deux préoccupations? Pastor va ɖo nya ŋuti eye wòƒo nu geɖe eyi ke pastor wue nu vɔ hã va ƒo nu be ame ke dzi la gblɔ nya ɖe na mi ku ɖo enya ɖo ŋuti ame eve yi ke pastor kudo nufiala gãwo gblɔa, me ke la ɖo ŋku nyawo dzi na mi alo enya ɖe yi ke ame aɖe lé le ɖeke ƒe nya ɖo ŋuti amea ba ɖe gblɔ na mi. Est-ce que ce que nous avions entendu nous a conduit à revoir notre attitude, à revoir notre vision des choses concernant nos rapports avec ceux qui nous dirigent? Ɖe nya yi ke míese dzo ɖe agbe va yia, wokpe ɖe mía ŋuti bena mítrɔ trɔ asi alo mítrɔ kpɔ míaƒe agbenɔnɔ gbɔ ku ɖo ame yi ke wole kplɔ mía ŋutia? Ouvrez vos micros ou bien vous n'avez rien retenu du tout. Míahu míabe nuƒomɔa alo ɖe mi mele nya ɖeke o ma. Si nous ne disons rien, c'est dire que rien n'a bougé suite à tout ce que nous avions dit. Be ne mi mele nya ɖeke o alo mi ŋute gblɔ nya ɖeke o, efia bena naneke metrɔ ku ɖe nu yi ke míegblɔ ni sɔ va yi keke va yia be naneke metrɔ. Dame yo. Wosɔ gbea na mía dada me yo. Alléluia. Amen. Ok. Moi, ah, ok, Dame est là. Mais les dames. Ah, ok. Non, moi, ce que moi j'ai retenu, je peux dire que beaucoup de choses ont changé dans ma mentalité. C'est-à-dire, on nous a fait comprendre que tant que nos dirigeants prennent des décisions qui ne touchent pas à notre foi chrétienne, donc on doit obéir. Et à la fin, le pasteur a conclu en disant que il n'y a pas de justice sur cette terre et qu'on attend que Jésus-Christ revienne pour restaurer tout ça là. Amen. Míada le gblɔ bena nisɔ be nya yi ke woe ye lia eye nyi bena be nenye be dukplɔlawo be se yi ke wodea meka asi míaƒe xɔse ŋuti o. Mena bena míaƒe xɔse alo míaƒe kristotɔnyenye la trɔ oa, be míate wɔ ɖo esededea dzi. Vɔa eye pastor gba va yi edzi gba le wu enu le gblɔ bena dzɔdzɔenyenye ɖeke mele anyigba ya dzi o. Kaka sɔ va na ga yime ke Yesu Kristo la trɔ va, atrɔ va trɔ va ɖo dzɔdzɔenyenyea te. Merci. J'aimerais vous poser une question pour nous aider à parler. Dans quel contexte l'apôtre Paul a écrit les recommandations qui se trouvent dans Romains chapitre 13 et dans, je crois que c'est dans Philippiens chapitre 2, non? Verset 15. Dans quelles circonstances, dans quel contexte l'apôtre Paul a donné ces recommandations? Ya wɔ nyabiɔsia na mi bena nɔnɔme ke me alo nudzɔdzɔ ke me ye apostolo Paulo ŋlɔ ɖeke be kpukpuiawo yi ke nenye Romatɔwo ƒe agbalẽ eta 50 kpukpui 2 kudo Filipitɔwo ƒe agbalẽ eta 2 kpukpui 50 ɖe. Be nɔnɔme kpukpui 50, ok. Kpukpui 50 aɖe be nɔnɔme ke me alo nudzɔdzɔ ke me ye apostolo Paulo ŋlɔ ɖeke be kpukpuiawo le. Personne? Le pasteur a pris beaucoup de temps pour nous éclairer sur les circonstances, l'histoire de ce temps, le contexte dans lequel se trouvait l'Église avant que Paul ne recommande aux chrétiens de se soumettre aux autorités. Be ni sɔ pastor sɔ eyiyi gbogbo ɖe sɔ ƒo nu na mi ku ɖo nɔnɔme yi ke me ye hamea le gaƒoƒo wa le yiyi ma tutu eyi ke ne na bena apostolo Paul ŋlɔ ɖeke be kpukpuiawoa woƒo nu geɖe ku ɖe ŋuti na mi. Excusez-moi. Bon, vous avez dit Philippiens 2, verset 15. 15, Oui. Et non pas verset 13. Oui, Philippiens. c'est les techniciens qui ont mal entendu. Personne? Frère Koumassi, il nous faut save the day, please. Ok, bon, moi personnellement, les réponses du lundi passé m'ont aidé à revoir ma mentalité, comme notre sœur a dit. Míafoa le gblɔ bena enisɔ be nya ɖo ŋutiɔ wokpe ɖe ye ŋuti bena yetrɔ gbugbɔ trɔ kpɔ ebe susu alo ebe tame susu ɖeɖewo gbɔ. Et c'est cela, bon, c'est cela que le passage de Philippiens 2, verset 15 aussi est en train de dire ici, que nous sommes, en tant que chrétiens, nous sommes au milieu d'une génération perverse et corrompue. C'est-à-dire qu'il n'y a pas de justice dans ce monde. Eye nene be nya pɛpɛ ke kpukpuia hã le gblɔ le teƒe ya bena eyiyi alo didime ke me míele wonye didime nu vɔ̃ wɔwɔ ƒe didime eye dzɔdzɔnyenye ɖeke mele anyigba dzi. On nous a fait comprendre que l'apôtre Paul lui-même était en prison au moment où il écrivait ces lignes. Eye wona míenya bena apɔstolo Paul ŋutɔ le gaxɔ me eyiyi ke me ye wole ŋlɔ kpukpuia. Même en prison, l'apôtre Paul était en train d'encourager ses frères et ses sœurs en Christ de rester irréprochables, de rester purs et d'être des enfants de Dieu irrépréhensibles au milieu d'une société injuste, perverse, corrompue. Eye apɔstolo Paul ele do ŋusẽ hameviwo le gblɔ nɔ bena woanɔ agbe mokaka manɔnuitɔe, woanɔ agbe kɔkɔe le xixe vɔ̃ɖi yi ke me wolea me. Bon, donc, on nous a expliqué aussi que ce que nous devons faire, c'est que nous puissions être nombreux en tant que chrétiens, nous puissions être nombreux à mener cette vie irréprochable et cette vie pure et irrépréhensible dont l'apôtre Paul parle, et non pas l'affaire d'une seule personne. C'est-à-dire que, afin que nous puissions constituer une masse critique, hein, un grand groupe de citoyens qui seront en train de mener une vie irréprochable, un grand groupe de citoyens qui seront en train d'être, qui sont des gens irrépréhensibles, des gens vraiment vertueux. Voilà. Bena nu yi ke kpo míawɔ enye bena ele na mí bena míanye ame mokaka manɔnuitɔ yawoa, míanye ame hasoso gã ɖe, míasɔgbɔ ale gbegbe anɔ naɖeke ƒe agbe mokaka manɔnuitɔ le dzɔdzɔenyenye me. Et on nous a expliqué également que si nous vivons, que si la société dans laquelle nous vivons actuellement est si corrompue, si perverse, si injuste, que quelque part, c'est aussi la faute des chrétiens qui n'ont pas su montrer, jouir de montrer l'autorité que Christ, qu'ils devraient avoir, l'autorité que Christ leur a donnée. Bena nenye be xixe yi ke me míele egbea wonye xixe vɔ̃ɖi, wonye xixe kɔlialiatɔa, ɖeke ƒe nɔnɔmea eso mí kristotɔwo yi ke mí mete ɖe nɔnɔme yi ke Kristo di be míanɔa, mí mete nɔe sɔ ɖe fia ɖeke ƒe xexea me tɔwoa eye na bena xexea me la etrɔ zu nu vɔ̃ɖi ƒe xexe me. Justement, les chrétiens, la communauté chrétienne n'a pas su faire son travail d'impacter positivement la société dans laquelle les chrétiens nous vivons. Eye kristotɔwo mete wɔ woabe dɔ de asi ale bena woatrɔ woana bena xexea me natrɔ le nyuie be akpa dzi o. On nous a expliqué que nous avons nous-mêmes vendu en nous compromettant avec les politiciens, en nous compromettant avec les politiques, nous avons vendu l'autorité, nous avons cédé l'autorité et nous avons perdu l'autorité là que nous devions avoir et qui devrait vraiment être quelque chose qui devrait enfin, quelque chose que les gouvernants eux-mêmes devraient respecter. Eye atsɛkpakpa tɔtete yi ke ɖo la nɔ mí kristotɔwo si eye ɖeke ƒe atsɛkpakpa tɔtete yi ke woe dukplɔlawo ɖo la anyi nu vɔvɔ̃ la nɔ mía ŋuti wo la nɔ vɔ̃a. Míawo ŋutɔ míetati ɖeke ƒe nɔnɔmea ɖe míedzo va tsaka kudo ɖeke ƒe ame yawo le nu baɖa wɔwɔ me. En tout état de cause, enfin, de toute façon, on nous a dit qu'il y a une ligne rouge sur laquelle, enfin, que nous n'allons pas franchir. Eye wogblɔ na mí bena eseɖoƒe alo efli dzẽ ɖe te ɖe yi ke mi mate ŋu to ɖeke ƒe fli ya ŋuti ado. Et tout comme Abdias, qui travaillait avec le méchant roi Achab, tout comme Abdias avait refusé de faire venir le prophète Élie pour être sacrifié, pour être tué enfin, comment on dit ça, au palais du roi Achab, nous aussi, lorsque une décision du gouverneur, une décision des autorités se trouve, bon, j'allais dire en porte-à-faux, va être une décision qui va violer notre foi chrétienne, alors nous allons dire non. Eye abe ale si ke Obidias Abdias. Abdias ya, abe ale si ke Abdias yi ke ye nɔ efiɔ ŋuti eye efiɔa dɔe bena Achab. Efiɔ Asabu ŋuti eye fiɔ dɔe bena wòava lé Eliya va eye be yi vɔ melé Eliya oa, nenema pɛpɛ ke mí kristotɔwo tsã míɖo la ɖo teƒe alo seɖoƒe ɖo la nɔ anyi yi ke nenye be dukplɔlawo ƒe sedede alo woaƒe nu yi ke woɖoa ka ne kasi míabe xɔse ŋutia mi meɖo la wɔe o. Va ne nyi nu yi ke mekasi míaƒe xɔse ŋuti oa, ele na mi be míazɔ ɖo dzi. Bon, bref, notre vie irréprochable, et pure, notre qualité bon, de citoyens excellents, irrépréhensibles, à qui même les autorités séculaires ne vont trouver aucune faute. Par exemple, on ne dira pas d'un chrétien qu'il est, oh, ce chrétien qui est nommé ministre, ce chrétien qui est directeur général, a détourné de l'argent, a fait ceci, cela. C'est-à-dire que, bref, notre vie de chrétien que nous menons va faire en sorte que même ceux qui nous dirigent ne vont pas abuser de nous ou bien ne vont pas abuser de nous, disons-le comme ça. Et nous n'allons pas nous compromettre, quand nous ne nous compromettons pas avec eux, nous ne nous mélangeons pas avec eux. Lorsque nos dirigeants font des combines, etc., on ne nous trouve pas dans ces combines, alors notre autorité et notre position là va forcer leur admiration et ils ne pourront pas nous malmener du tout. Voilà. Míabe kristotɔ nyenye be agbe mokaka manɔnutɔa yi ke la nɔ ame aɖe me le kpɔɖeŋu me nɔ dunyagblɔla aɖe me alo woanɔ me woayɔ ɖeke ƒe ame abe nyi minista eye womakpɔ woagblɔ bena ɖeke ƒe minista ya efi ga o eye be la nɔ agbe mokaka manɔnutɔ kristotɔ ƒe agbea nene ƒe amea hã mava tsaka kudo dukplɔlawo alo ame yi ke woe le dukplɔla ƒe nɔnɔmea me vɔ alo wɔ nu baɖa le nu gɔmewo wɔa womatsaka kudo nene ƒe be nu oa, míaƒe agbe nɔnɔwa eye la ɖe míabe kristotɔ míaƒe agbe mokaka manɔnua eye la ɖe míaƒe kɔkɔenyenye míaƒe kristotɔnyenye ɖe go. Voilà, je crois que je vais m'arrêter là-bas. Donc, notre vie, la balle est dans notre camp aussi. Nous devons mener une vie de chrétiens exemplaires, ce qui va forcer nos dirigeants eux-mêmes certainement à changer d'attitude et cela va faire en sorte que nous allons nous soumettre à eux. Eux aussi, ils vont prendre des décisions qui sont justes. Pour les citoyens que nous sommes. Voilà. Eye míabe kristotɔ nyenye ƒe agbe mokaka manɔnuitɔa ela na bena dukplɔlawoa woakpɔ mí be míenye dumevi vavãwo eye kristotɔ nyenye ƒe vɔvɔ̃ yi ke la nɔ mía ŋutia woaɖo ɖeke ƒe bubua teƒe na mí. Amen. Ah, merci beaucoup, frère Pomassi. À Dame aussi qui devrait parler, mais elle est au boulot, à Madame Ouagbe. Que Dieu vous bénisse. J'ai demandé, et j'ai posé la question de cette façon parce que la parole de Dieu, quand nous l'étudions, on l'étudie non pas pour remplir nos têtes de connaissances, mais pour nous laisser corriger, instruire, et transformer par elle. Akpe na mía fofo Kpɔmasi, akpe ne Madame Wagbe, akpe ne Dameyo. Be ɖeke ƒe nyabiɔsia ye wɔe kususu bena ne míele srɔ̃ Mawu ƒe nya, menye bena míasrɔ̃ ko hena míaƒe nunyanya o. Vɔ ele na mí bena míalé naɖe le eme yi ke akpe ɖe mía ŋuti hena míaƒe trɔtrɔ. Et j'aimerais encourager tout le monde à se donner un petit bout de temps pour aller relire l'histoire de Abdias dans 1 Roi chapitre 18. Eye agblɔ be míawo ŋutɔ míasɔ ɣeyiɣi ɖe yi ke míasɔ xlẽ Abdias be ŋutinya le efiawo ƒe agbalẽ efiawo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta wuienyia eme míaxlẽ Abdias ƒe ŋutinya le. Vous verrez, vous allez trouver des choses surprenantes. Il était à son poste quand Naboth a été victime de la gourmandise et de la méchanceté du roi Achab. Eye ne míexlẽ ɖeke ƒe ŋutinya míela kpɔ nu geɖewo yi ke awɔ ŋda na mí eye Abdiasa ele eƒe dɔ me game ke me ye efia Achab xɔ Naboth ƒe anyigba le si akpasesẽtɔe. Et wòtsɔ wu ƒu dzi. Merci. Et vous allez voir que sa présence à son poste a permis non seulement de sauver la vie au prophète Élisée, mais a aussi à 100 prophètes. Parce que la sorcière Jézabel a commencé déjà par massacrer les prophètes de Dieu, mais notre frère Abdias a usé de sa position, de sa crainte de Dieu pour au moins sauver la vie à 100 prophètes en plus d'Élisée. Bena Abdiasa ele eƒe dɔ me yi ke me ye Zizabel bena yeatsrɔ̃ Mawu ƒe nyagblɔɖilawo eye Abdiasa Mawu vɔvɔ̃ yi ke ne le emea ezã ɖeke ƒe Mawu vɔvɔ̃ eye be sɔ ʋli nyagblɔɖila 100 kudo esɔ ʋli nyagblɔɖila Elisa ta. Et en faisant cela, il risquait gros sa vie. Et ce n'est pas de la blague. Il risquait sa vie à cause des autres. Eye le esi ke me ye wòle ʋli ɖeke ƒe nyagblɔɖila yawo ta esɔ eƒe agbesɔ le do afɔku me ŋutɔŋutɔ le ɣeyiɣi ma. Il n'a pas comploté pour qu'on tue, qu'on emprisonne les prophètes, mais il a tout fait pour sauver ceux qu'il pouvait sauver. Eye menɔ sebla me be woasɔ wu nyagblɔɖila o, vɔa edze agbagba be ame yi ke woe wòate ŋu ɖewo le ɖeke ƒe nɔnɔmea mea eɖewo le eme. Frères et sœurs, hommes comme, bon, frères et sœurs, tout simplement, retenons que nous, aujourd'hui ou bien demain, nous allons nous trouver dans la position de Abdias. Soyons des gens qui sauvons des vies, soyons des gens qui sauvent des vies, sauvons des vies. Et tout ce que nous pouvons faire, nous ne pouvons pas peut-être changer le roi, changer notre dirigeant, mais ce qui est à notre pouvoir, faisons-le comme cet homme-là l'a fait dans la Bible. Be nɔvi nyɔnu nɔvi ŋutsu enu yi ke nenye míaƒe dɔdeasia míawɔe be gbe ɖeka míawo hã míate ŋu va nɔ Abdias ƒe nɔnɔmea me le gaƒoƒo wa mea ne ve me na mí nenea enu yi ke nye nutete míawo hã míawɔ ye míaɖe ame aɖewo ƒe agbe. Même s'il nous faut risquer notre vie. Celui qui perd sa vie la retrouvera, mais celui qui ne veut pas prendre de risque, et c'est ce que le Seigneur Jésus l'a dit, celui qui perd sa vie la retrouvera, mais celui qui ne veut pas perdre sa vie, en fin de compte, la perdra. Bena míadze agbagba míaɖe ame ɖe ƒe agbe. Nenye be míaƒe agbe ŋutɔ hã la te me tsã míatɔ míadze agbagba míawɔ míaƒe ŋutete elabena Biblia gblɔ bena ame ke la bu eƒe agbe la ava kpɔe. Vɔ ame yi ke agbe bena yemabu yeƒe agbe oa, ame ma ŋutɔ boŋ ye le dza bu eƒe agbe ma. Donc, c'est une histoire qui m'a beaucoup touché, remplie de leçons. Et je trouve que c'est nécessaire que je revienne sur ces détails-là dont je n'avais pas parlé l'autre fois à cause du manque de temps. Donc, sur ce, nous allons nous tourner maintenant sur un autre volet de l'enseignement. Eye ɖeke ƒe ŋutinya ya nusɔsrɔ̃ geɖewo le eme yi ke ne do dzidzɔe na ye eye enya yi ke woe yemete gblɔ le ku ɖo ŋutinya ya ŋuti mi sɔ oa, woawoe dzi ye trɔ va fifi va gblɔ na mi ya. Míatrɔ yi ɖe míaƒe nusɔsrɔ̃a me. Alors, c'était annoncé que aujourd'hui, que nous allons examiner comment nous pouvons honorer nos partenaires dans le mariage, nos femmes, nos maris, comment les honorer et en agissant ainsi, nous honorons Dieu. Eye míegblẽ ɖa ɖi mi sɔ bena egbea ne míeva la, míedza ƒo nu alo míadzro tanya sɔ yi ɖe akpa ya ɖeke dzi bena míade bubu míasrɔ̃ nyɔnu alo míasrɔ̃ ŋutsua be aleke míade bubu woa ŋuti eye to ɖeke ƒe bubudede srɔ̃ nyɔnu alo srɔ̃ ŋutsu ŋutia míele do bubu Mawu ŋutia be eya ŋuti míedza ƒo nu ku ɖo egbea. Dans mon lieu de travail, il y avait un type qui était très remarquable. C'était un type très remarquable pour beaucoup de raisons. Be le yewoƒe dɔmea, ŋutsu aɖe le yewoƒe dɔme eye ɖeke ƒe amea enye ame aɖe yi ke enye ame ŋkuta gba me. Oui, bon, ce n'est pas une grande autorité, mais c'est quelqu'un qui a été très, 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 très accueillant pour les visiteurs, pour les clients. Si bien que quand les clients s'en vont, il envoie des lettres de félicitations pour lui. Si il a un tableau sur lequel on affiche ces lettres de félicitations venant des clients, très souvent, c'est son nom qu'on voit le plus malgré le fait que on soit plus de 400 personnes à travailler ensemble. Ŋutsu ya nye ame aɖe yi ke wo ado dzesi kaba eye ɖe ko ɖeke ƒe be amea enye ame aɖe yi ke ne yewobe asisinɔ amedzrowo va edona vivi woa ŋuti xɔna wo nyuie ɖe eye ne ɖeke be le xɔ amewo ɖoa ne amewo dzoa amewo va ŋlɔna agbalẽ ku ɖo eya ma ŋuti sɔ kafu ne ya ma eye teƒe le dɔa me na yewo ko yi ke ne agbalẽ wɔn tɔgbe va wosɔ dana ɖo wokanɛ ɖo enu ŋuti le teƒe ma yewo va kpɔna eye ne woyi teƒe ma ye ɖeka be ŋkɔ ye le agba menye ɖeka o vɔa eya ƒe ŋkɔa esugbɔ le agbalẽawo me le teƒe ma. Mais ce type-là, savez-vous que il a perdu son boulot malgré le fait qu'il soit un si bon un employé, très bien vu par les clients, on a fini par le renvoyer. Bena ɖeke ƒe nusu ya to egbɔ bena enye dɔwɔla nyuietɔ eye yewoƒe amedzrowo ƒe asisinɔwo geɖe la wodoe dzesi eye womɔ ŋku doe alo wovɔ̃ nɛ wokafu nɛ boŋ ya wokafuna ɖeke ƒe nusu ya ba ɖe ɖe mi nya bena to nɔnɔme wa me tso gakea ɖeke ƒe nusu ya wonyae le dɔa mea. Pourquoi on l'a renvoyé? Et c'est de cela que je voudrais parler en donnant son exemple. Très accueillant pour les clients, mais très exécrable envers ses collègues de travail. Enu yi ke ŋuti wonya ɖeke ƒe nusu ya ɖoa ye be nya yi dza gblɔ na mi ya be nusu ya exɔna amedzrowo dona vivi amewo ŋuti nyuie ɖe. Vɔa le ŋutɔ kudo eƒe ame yi ke woe le du le wɔ dɔa, enye ame vɔ̃ɖi le ebe hadɔwɔlawo gbɔ. Il est très impoli quand il ramasse ses collègues de travail et il piétine et il n'accorde aucun respect aux autres. Mais quand les clients viennent, oh, il est le plus formidable employé. Eye nusu ya le eƒe hadɔwɔlawo gbɔa, naƒo nu na woa, ebluna ɖo woa ta. Medona bubu ame ɖe kpekpe ŋuti o, mebuna ame ɖe kpekpe o. Ezina fɔ amewo dzi. Vɔa nene ƒe be amea ke ne amedzrowo va, exɔna amewo nyuie ɖe. Et vous voyez, c'est à cause de cela que on l'a renvoyé. Pourquoi je viens avec cette illustration? Nene be nɔnɔmea ŋuti ye wonye ɖo ale ke mekpɔna dɔwɔtɔ kpɔtɔewo sɔ kpɔna ɖeke oa. Ye ŋuti va nu ke ŋuti ye sɔ ɖeke ƒe ŋutinya ya va ɖo. Nous pouvons être très accueillants envers Dieu. Nous pouvons être très accueillants envers les hommes de Dieu, envers les personnes distinguées, les autorités. Nous pouvons leur témoigner beaucoup d'honneur, beaucoup de respect. Bena míate nyi alo míenya alo míate nye ame ɖe yi ke ye xɔna mawunyagblɔlawo, míexɔnɔ nyuie ɖe, míexɔna ame bubuwo dona bubu woa ŋuti nyuie ɖe, míedona bubu Mawu ŋutɔ tsã ŋuti nyuie ɖe. Mais dans nos maisons, celle avec qui nous vivons, celui avec qui nous vivons, si nous ne faisons pas attention, malgré tout ce que nous faisons à l'endroit de Dieu, tout ce que nous faisons à l'endroit des hommes de Dieu, tout ce que nous faisons à l'endroit des autorités, nous pouvons être désagréablement surpris. Va le míaƒe aƒewo me, míaƒe aƒewo me, nu yi ke míewɔna le míaƒe aƒewo me, míaƒe aƒewo godo, nu ke míewɔna le dumewo kekea, nene ƒe be nɔnɔmewoa, s'il vous plaît, directeur, il faut. Bon, je vais reprendre. Nous pouvons être désagréablement surpris comme mon collègue de travail, que on peut bien être très bien avec Dieu et être très professionnel. On peut être celui-là qui adore Dieu plus que tout le monde, celui-là qui honore les pasteurs plus que tout le monde, celui-là qui honore les autorités plus que tout le monde. Mais celle avec qui nous vivons, celui avec qui nous vivons, si nous ne savons pas nous comporter envers lui ou bien envers elle, nous pourrons être désagréablement surpris. Bena míanye ame yi ke woe dona bubu Mawu ŋuti nyuie ɖe, dona bubu Mawu ƒe amewo ŋuti nyuie ɖe, dona vivi woa ŋuti nyuie ɖe. Vɔa ame yi ke míele nɔ agbe ku le aƒemea, ne mi menya le yi ke míazɔ kudo oa, míava nye ame yi ke woe moya la va wɔ mí. Alors, que faire dans nos foyers pour que nous ne soyons pas fired, comme mon collègue là de travail a été renvoyé malgré ces hautes distinctions reçues? Eye ɖeke míawɔ ɖo eye womava nya míawo tsã gbe ɖeka abe ale si ke wonya edɔ yeƒe dɔwɔmetɔ ya yi ke ye ɖo kafukafu nyuie ɖo. J'avais dit l'autre fois que nous évoluons dans les mêmes conditions. La plupart des participants sont des mariés. Je n'ai pas à donner de leçons de conduite. Tout le monde vit avec son homme, vit avec sa femme. Et depuis des années, que faisons-nous? Que fais-tu pour honorer ton mari ou bien ta femme? Quel conseil donner aux jeunes gens qui sont sur cette plateforme et qui suivent cet enseignement avec nous? Eye gblẽ va yi ni sɔ. Bena mí ame gbogbo le kadia míenye srɔ̃tɔwo keŋ. Emu ye ɖeka la ƒo nu. Be ɖeke mi wɔnɔ alo ɖeke wòwɔna le srɔ̃ɖeƒe o sɔ dona bubu srɔ̃wò ŋuti o eye ɖeke la o nu ka la te gblɔ na sɔhɛviwo yi ke wole megbe gbãna ne srɔ̃ɖeɖe o. Est-ce que ton mari se sent honoré par toi ou bien il ne se sent pas honoré? Quelle vision as-tu de ton partenaire? Te sens-tu honoré par lui? Te sens-tu honoré par elle? Si tu te sens honoré par ton mari, qu'est-ce qu'il fait pour que tu te sentes honoré? Est-ce que tu peux nous le dire? Ɖe esrɔ̃wò dona bubu ŋuti wa? Ɖe le doe dzesi bena ye srɔ̃ dona bubu ye ŋutia? Ne le doe dzesia ɖe, nu ke ye srɔ̃ wɔna nɔ ye wòsɔ nya be wòsɔ kpɔ bena ɖeke ƒe amea dona bubu ye ŋuti. Ou bien ma question est trop difficile pour être comprise. Alo yebe nyabiɔsia esesẽ na gɔmesesea. C'est un peu délicat. Oui, allez-y. Mawɔ vi ɖe kpɔ ɖa. Enɔ anyi be ne le nenea miame ve mi nye srɔ̃tɔa, eɖo la ɖo na to srɔ̃ ƒe gbe. Eye miame vea mi ɖo la kpla mia nɔnɔewo ƒe de ne be ŋɖe medzɔna dzi na wò nakpɔ gbɔ be megawɔe nyi o. Eye ne eyi keke edina fia ame ɖewo dzina be ne woɖa nu tsã ne nuɖuɖu afa yewo la ɖui. Vɔ ame ɖewo dzina be ne woɖa nua nanɔ dzodzo ne yewo gbɔ kpoa yewo la ɖui zi ɖeka. Fifia ne ele nenea enya be miku srɔ̃woa enya be agbe vɔ be akume dzodzo dzɔna dzi nɛ. Wòkpɔ be ela gbɔ gake me ela gbɔ ne kpɔtɔ 30 minutes kpoa ɖo akume tiwo dzi kaka ne srɔ̃ gbɔ kpoa akɔlɔlɔ ɖe axɔe. Ne wòle wɔe ne nenema ye ta ela nya be o wòle bu ye wòle wɔ nu ke yi le dzi ne nu ke yi le dzia wòle wɔe na yea mado kpo eta ela lɔ godo nuka leke ke nua nyo eye megakɔ megawɔ ŋɖeke tsa ke nakɔkɔ wlɔ di o. Nu sia nu ke le wɔ kɔna nane nɔ nya ne etsa le wɔ tɔa nuwɔ secret ɖe kpe manɔ miame vea dome miame ve miawɔ nu egbe ne nɔ dzo na mi kpoa ŋkpɔ be ela ka ɖe mi vi ɖe. Akpe kaka kaka. Akpe. S'il vous plaît, il faut résumer ça. Ok. La sœur nous dit que quand vous êtes marié, vous devez vous étudier, connaître ce qui plaît ou bien qui déplaît. Par exemple, certains hommes aiment manger chaud, d'autres aiment manger froid. C'est à toi de connaître ton homme et le calculer et faire tel que ça lui plairait. Et puis, autre chose, on ne devrait pas avoir de secret. Si tu as un projet, tu as une intention, il faut que tu ne caches rien à ton partenaire dans le mariage. Et ce qu'elle dit, c'est vice-versa. Si on prend soin de vivre dans la transparence, de donner à l'autre ce qu'il aime, en agissant de la sorte, tout ira bien. Merci, Dan Apollo. Alléluia. Amen. Oui, moi aussi, je voulais ajouter un tout petit peu. Je voulais ajouter aussi qu'il faut apprécier aussi l'autre. Je m'explique. Supposons que c'est le monsieur qui fait rentrer des millions à la maison et que la dame est là pour garder les enfants. Le monsieur aussi doit savoir que la dame fait quelque chose. Donc, les deux doivent s'apprécier pour que ça puisse marcher. Merci. Mía dada be yeasɔ eɖe sɔ kpe mía nɔa tɔa, eye nye bena míanɔ kafu mía nɔnɔewo. Be le kpɔɖeŋu me, nenye be nusua ye yina gbɔna eye wòxlẽna miliɔn miliɔn gbɔna eye nyɔnua le axome kpɔna ɖeviwo dzi hã, ŋutsua nedoe dzesi bena nyɔnua hã le wɔ ɖe eye wòasɔ kafukafu ne nyɔnua eye nyɔnua hã va kafukafu nana ŋutsua. Ok, merci. Oh, donnez-moi quelques secondes, je vais vérifier. C'est comme s'il y a une panne d'électricité chez moi, un moment. Ok, ça va. Et merci, Madame Wagbe. Akpe na mía dada Wagbe. Et qui d'autre? Les hommes brisés. Brisez le mur du silence, s'il vous plaît. Nufiala le biɔ so ŋutsuwo hã gbɔ be woneƒo nuƒo. Mais nous sommes maintenant dans la pratique. Nous avons parlé de Dieu, personne n'a jamais vu Dieu. Et les pasteurs, c'est occasionnellement que nous les recevons chez nous, c'est occasionnellement que nous voyons les hommes de Dieu. Mais ce que nous disons là, ça dépasse hautement tout ce que nous avons dit parce qu'il s'agit des personnes avec qui nous vivons chaque jour. Le nusɔsrɔ̃a mea, míeƒo nu ku ɖo Mawu ŋuti, Mawu yi ke mí mekpɔna kudo ŋku o. Eye míeƒo nu ku ɖo pastɔ ŋuti, pastɔwo avlavo eye míexɔna wo le míaƒe aƒewo me. Fifia míaƒo nu ku ɖo ame yi ke wo ŋutɔ míenɔna agbe ku gbe sia gbea, míaƒo nu ku ɖo woa ŋuti ale yi ke míetsɔna bubu na wo ɖoa, míaƒo nu ku ɖo eŋuti. Alléluia. Amen. Merci beaucoup, frère. Chichaga. Wòkpɔ exɔ si ale gbegbe. Ok, allez-y, s'il vous plaît. Pour moi, bon, vivre à deux n'est pas facile. Míaƒe habe fofoa le gblɔ be na ye ya anɔ agbe ame 2 anɔ agbe ɖo dua menye nu ɖe yi ke bɔbɔ. Du mariage, sinon de l'union jusqu'à la fin, ce n'est pas facile. Eye abe srɔ̃ɖeɖe so ebe gɔmedzedze kaka sɔ yi ɖe nuwuwua menye nu yi ke ne bɔbɔ. Nous avons constaté qu'il y a des foyers qui se brisent en chemin. Eye míedoe dzesi bena srɔ̃ɖeƒe ɖewoa wogbãna le mɔ dzi. Il y a des suicides qui se commettent dans des foyers. Eye srɔ̃ɖeƒe ɖewo mea ame aɖewo ŋutɔ hã wowuna woa ɖokuiwo. Il y a des foyers où même on sacrifie les enfants à cause de ces troubles-là. Eye srɔ̃ɖeƒe ɖewo ŋutɔ hã ɖeviwo sɔsana va alo ɖeviwo va kpɔ wokpɔna mesonu sugbɔ le tsakatsakawo me. À mon humble avis, la question fondamentale se pose. Eye na ye ya enyabiɔ gɔmeɖokpe alo nyabiɔ se kplikpã ɖe le. Sur quelle base êtes-vous allés l'un vers l'autre? Eye nyabiɔ se nye bena taɖodzinu ke die mi te ɖo mia nɔnɔewo ŋuti alo mi zɔ ɖo mia nɔnɔewo gbɔ le. J'ai vu un homme, il est beau, il est riche, et je cours dans ses bras. Eye mekpɔ nusua ɖe, ɖeke be nusua edze ɖeka dze ega hã le si eye masi du aku kplea. Non, j'ai vu une femme, elle est vraiment belle. Je n'ai jamais vu une belle fille comme ça. Les moyens ne me font pas défaut, je vais la prendre. Alo mekpɔ nyɔnuvi aɖe yi ke ne dze tugbedze ale gbegbe. Ye ŋkpɔ nyɔnu ɖe ke dze tugbedze nene kpɔ. Ega le ye si eye yeaɖe. Ou bien tu es chrétien, tu t'es mis à genoux et tu as demandé à ton créateur de te donner un partenaire ou bien une partenaire. Alo ɖe le dze klo eye le do gbe ɖa eye le biɔ wo wɔla bena nena ye srɔ̃ ya ɖea. C'est ça la grande question. Eye nye nyabiɔse gãtɔa. Parce que, à mon humble avis, Dieu est capable d'unir deux personnes qui se haïssent dès le départ. Eye le yeƒe nukpɔkpɔ nua be Mawua ŋusẽ le si bena wòana be ame 2 yi ke woe lé fu woa nɔnɔewo tsri woa nɔnɔewoa nene ƒe be amea Mawu ɖo tɔ tete bena wòana be ɖeke ƒe amewo woatsa woatrɔ woanye srɔ̃tɔ. C'est Dieu seul qui peut unir réellement un couple. Eye Mawu ɖeka eye ate ŋu ɖo esrɔ̃ɖeƒe anyi. Parce que je ne veux pas monopoliser la parole. Je reconnais que je suis un hypocrite. Et je reconnais que je ne mets pas à nu tous mes défauts devant ma femme. Mais il se peut que ce soit la même chose de son côté aussi. Be yedo dzesi ye ɖokui be yenye ayemenuwɔtɔ. Yedo dzesi ye ɖokui bena yemeɖena ye be gbagbãƒe alo ye be nu vɔ̃ kpata ɖe go na ye srɔ̃. Va yenye bena nene pɛpɛ ke kpo wòle le ye srɔ̃ tsã gbɔ. Mais si je vais à genoux et je peux confesser à Dieu mon hypocrisie, mais Dieu va me pardonner et je serai obligé de dire la vérité à ma femme. Vɔa nenye be ye dze klo ye ye ɖe yeƒe ayemenuwɔwɔa ɖe go na Mawua, enya be Mawu la sɔ ke ye. Funu mea ya te ɖe agblɔ na ye srɔ̃. Bref, tout foyer basé sur Dieu véritable est un foyer qui est permanent. Ekpoe ɖea srɔ̃ɖeƒe ɖe sia ɖe yi ke wotu ɖo Mawu gbagbe la dzia, enye srɔ̃ɖeƒe yi ke anɔ anyi ɖaa. Merci beaucoup. Oui, ancien, merci beaucoup pour votre contribution. Merci. Ame kpokpɔ. Quelqu'un d'autre? Ame bubu. S'il n'y a pas d'autres réactions, j'aimerais qu'on nous poste Hébreux chapitre 13, le verset 4, et nous allons discuter un peu sur ce verset. Míaxlẽ nu le Hebritɔwo ƒe agbalẽ eta 4. Chapitre 13, le verset 4. Aha, míaxlẽ le Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 5 kpukpui ame. Alléluia. Amen. Bon, Hébreu 13, verset 4 nous dit que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exempt de souillure, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Amen. Hebritɔwo ƒe agbalẽ, amen. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 5 kpukpui 4. Ame sia ame nade bubu srɔ̃ɖeɖe ŋu eye womaƒo ɖi srɔ̃ɖeba o, elabena Mawu abu fɔ ahasiwɔlawo kple matrewɔlawo katã. Alléluia. Amen, frère Dieudonné. Avant que le directeur n'aborde son verset, comme j'avais ouvert un peu le micro, comme le diacre a fini de parler, je vais dire quelques deux mots et après tout, le directeur va dire ce qu'il voudrait dire concernant son verset. Hafi nufiala ba yi ɖe kpukpuia aƒo nu so kpukpuia ŋutia, eye hã nya ɖe eve ɖe le esi ne yeagblɔ. Vers la fin de l'intervention de notre diacre coordinateur, il a dit: le mariage idéal, c'est selon le conseil, c'est selon ce que le Seigneur nous donne, ses directives de suivre. Eye míaƒe hame fofoa ƒe nuƒoƒoƒoa be enuwuwua le gblɔ bena srɔ̃ɖeɖe nyuietɔa eye nye srɔ̃ɖeɖe yi ke ne le wɔ ɖo emɔtata yi ke Mawu ta na mí bena míazɔ ɖe edzi. C'est vrai, on peut aller voir un conseiller matrimonial, il va te donner des conseils, mais si nous ne suivons pas la voie de Dieu, nous allons suivre tous ces conseils, mais toujours il y en aura des problèmes dans le couple. Be nyateƒe míate yi ame yi ke woe ƒona to ɖo na esrɔ̃ɖelawoa, míate yi woagbɔ woaƒo to ɖo na mí. Vɔa ne mí mezɔ ɖo Mawu ƒe ɖoɖo dzi oa, mí la se to ɖo ƒoƒo yawo keke vɔa esrɔ̃ɖeɖea mate dze dzi o fa. Des fois, là où je travaille, quand je vois des vieux, que ce soit blancs ou bien noirs, si ils sont ensemble, ils disent que bon, ils sont dans les 80, 85 ou bien 70. J'ai souvent l'habitude de leur poser une question. Eye teƒe yi ke yewɔna dɔ lea zi geɖea nenye amegãxo sisiwo va teƒe ma abe ame yi ke woxɔ ƒe 50 kple ƒe 70wo nenea ne ekpɔ wo kpɔtɔ le du nenea yewɔna enyabiɔse na wo. Des fois, tu les demandes, ils disent que nous nous sommes mariés il y a de cela 50 ans, 52 ans, 55 ans. Eye yebiɔnɔ be eƒe nene ya ko woɖe srɔ̃ eye wogblɔna ame ɖewo gblɔna be yewowɔ ƒe 50 to eŋuti ame ɖewo ekpo wɔna ƒe 52 to eŋuti. Des fois, ils me disent que, oui, que ce n'est pas facile, mais que Dieu est dans, que c'est Dieu qui a fait et qu'ils sont toujours ensemble. Eye zi geɖe wogblɔna hã bena menye nu ɖe be nyi nɔ bɔbɔe ɖo va ke Mawu le emea Mawu kpe ɖe yewo ŋuti be yewo kpɔtɔ le dzu. Parce que ma question, des fois, je leur demande qu'aux États-Unis, le taux de divorce est tellement élevé. Et comment eux, ils sont arrivés à faire que la femme, quel est le secret de la femme d'arriver à garder le même homme jusqu'à 50 ans? Et si le gars répond, si le monsieur, le vieux répond, je repose la même question à la femme, que comment tu es arrivé à garder le même homme ou bien la même femme plus de 50 ans? Et aussi, elle me répond. Eye yewɔna nyabiɔsia na wo ɖeke bena le Amerika nyigba dzia esrɔ̃gbegbea esugbɔ ale gbegbe. Vɔ be woya ɖeke wɔ kaka ye biana nusua be ɖeke wɔ kaka ye be te ɖe nyɔnu ya ɖeka be ɖe be ne nyɔnu ya ɖeka kaka ƒe gbogbo yɔ eye ne nusua ɖo eŋuti vɔa etrɔ wɔna nene ƒe nyabiɔsia pɛpɛ na nyɔnua hã. Des fois, d'autres vont dire que il faut faire un peu plus de sacrifice, que ce n'est pas que tout ce que tu vois que tu vas dire. Eye gaɖome ame ɖewo hã ɖo ne ŋuti gblɔna na ye bena ele bena nawɔ vɔsa alo nasɔ nanewo sɔ sa vɔ be menye nu ɖe sia ɖe yi ke ekpɔa eye nanɔ gblɔ. Que avec les femmes, tout ce que tu vois, si tu vas tout dire, que tu auras des problèmes dans ton foyer. Il y a certaines choses que tu vas voir, mais tu es obligé de te taire. Be kudo nyɔnuwoa nu ɖe sia ɖe yi ke le kpɔa eye eye agblɔ ne ele be yeagblɔ kpata ƒoxe la va nɔ akpɔ ɖewo tso vɔa amiɔ ŋku ƒu edzi. D'autres disent que comme les gens ont déjà abordé de s'étudier, de s'analyser, il faut se faire des petits cadeaux, il faut s'apprécier. Eye ame bubuwo gblɔna bena le esi ke me ye yewo srɔ̃ yewo nɔnɔewoa ele yewo kpɔ be alo ele bena yewoanɔ wɔ nunana viɖe viɖe na yewo nɔnɔewo. Maintenant, ce que je voudrais dire que le diable a terminé, le diacre avait terminé par là. L'idéal, Dieu a donné les directives pour nous les hommes et les directives pour les femmes. Eye nya ke ya gblɔ asɔ wu enua ye nyi bena Mawua eta mɔ na ŋutsuwo eye wòta mɔ na nyɔnuwo hã. Et je pense que si chacun de nous, nous allons effectivement essayer de faire selon ce que le Seigneur nous demande, nos couples seront exemplaires. Eye ne enu yi ke Mawu alo mɔtata yi ke Mawu ta na mí vovovo nenye bena mí sɔ ɖeke ƒe nya alo mí sɔ ɖeke ƒe nu yɔ keke sɔ do dɔ de asi mea Mawu la ve mía Mawu la kpe ɖe mía ŋuti bena míaƒe srɔ̃ɖeƒewo anyo. C'est vrai, la plupart des femmes n'aiment pas écouter le mot que je vais dire, mais c'est biblique et c'est ça. Eye dza gblɔ nya ɖe be zi geɖea nyɔnuwo kpata medana asi ɖo ɖeke ƒe nyɔnu gbogbo ɖewo medana asi ɖo ɖeke ƒe enya ya dzi o va ɖeke ƒe nya ya Biblia me be le. Ce n'est pas nous qui sommes plus que Dieu, mais c'est Dieu qui l'a dit. Ou soit nous devons l'accepter, ou bien faire selon ce que le Seigneur demande. Menye míawoe ye wu gã Mawu o. Le esi ke me Mawu ye gblẽ ele na mí be míaxɔe eye míawɔ nu yi ke Mawu ɖo ɖa mía. Et avant d'avancer le mot, il y a des couples là où je travaille dans les nurses, vous allez voir que si on prend par exemple 10 nurses, au moins seulement c'est deux qui seront mariées. Huit, elles sont là, elles vont faire des enfants, mais elles sont là sans mari, mais sans époux. Ele teƒe yi ke wɔna dɔ lea, ne wosɔ dɔkita amewoa, woakpɔ be ame 2 kpoe nyi esrɔ̃tɔ le woa me. Ame 4 kpɔtɔea wodzi vi kpoe vɔa womu le srɔ̃ƒe alo srɔ̃ mu le woa si o. Et quand tu demandes une femme, par exemple, elle dit oui, que venir dire que the husband is the head of the house, que le mari est le chef du foyer, non. Que nous tous, nous sommes mêmes. Il n'y a pas quelqu'un ici qui est chef et l'autre non. Nous tous, nous sommes mêmes. Et je dis c'est même, c'est pourquoi ça ne va pas. Eye ne wobiɔ se ga ɖe me woa, wogblɔna be wobe enusu ye nyi ta le srɔ̃ɖeƒea be awo be yewo kpata be ame ɖeka ŋkume kpo yewo kpata nye ta ne srɔ̃ɖeƒea eye kpɔna be ke wo ame evea kpata nye ta ne srɔ̃ɖeƒea elana be srɔ̃ɖeƒea mate dze edzi o. Parce que la femme travaille, elle a de l'argent. Ɖewo ke tia nyɔnua le wɔ dɔ eye ega le si. Maintenant, Dieu a dit, femme, sois soumise à ton mari. Eye Mawu gblɔ le eƒe nya me bena nyɔnu bɔbɔ ɖokuiwò na srɔ̃wò. Dieu a donné ce que la femme doit faire et Dieu a donné ce que nous, l'homme aussi doit faire. Mawua eta emɔ nu yi ke nyɔnu ɖo la wɔa Mawu gblẽ eye nu yi ke ŋutsu hã ɖo la wɔa Mawu gblẽ. Je ne pense pas que Dieu a dit d'abord, Dieu a donné des conditions, Dieu a dit, si ton mari fait comme ça, comme ça, comme ça, il faudrait que la femme soit soumise. Mais Dieu a dit à la femme, femme, sois soumise à toi, ton mari. Et il a dit au mari, mari, aime ta femme comme Christ a aimé l'Église. Be yemexɔ se bena ɖe Mawu gblɔ bena ne ŋutsua wɔ ɖeke wɔ ɖeke wɔ ɖekea ke ŋgbɔxɔe nyɔnu abɔbɔ eɖokui na ŋutsua. Vɔa Mawu gblɔ le eƒe nya me bena nyɔnu ne bɔbɔ eɖokui na srɔ̃a ŋutsu eye ŋutsu hã ne lɔ̃ srɔ̃a nyɔnu. Donc, je pense que si une femme est réellement soumise à son mari, fait réellement ce que le mari demande, je pense que ça va marcher. Parce que la Bible ne peut pas se tromper. Be nenye be nyɔnu aɖe bɔbɔ eɖokui na srɔ̃a tutua, ele nɛ bena wòawɔ nu yi ke ŋutsua le dzi alo ŋutsua gblɔa eye be la wɔ ɖo. Eka dzi be ne ewɔe nenea eye la nyɔ elabena enya ke ye Biblia gblɔa eye ma. Je ne vais pas trop détailler sur ça parce que je viens de parler il y a trop longtemps. Et nous les hommes, la Bible nous demande d'aimer nos femmes comme Christ a aimé l'Église. L'Église n'est pas parfaite, mais Christ nous aime, Christ continue toujours pas aimer l'Église. Donc si nous aussi, quels qu'en soient les défauts de nos femmes, si nous pouvons faire aussi notre part, je pense que ça va marcher. Eye na ŋutsuwo hã, Biblia gblɔ bena ŋutsu ne lɔ̃ srɔ̃a abe ale si ke Kristo lɔ̃ hamea nene. Be hamea menye hame deblibo. Nenema ke nyɔnuwo hã menye nyɔnu deblibo wa. Mawu biɔ so ŋutsu gbɔ bena ne lɔ̃ nene abe ale si ke Kristo lɔ̃ hamea. Ele na ŋutsu bena wòalɔ̃ esrɔ̃a nyɔnu eye nu sia nu adze edzi nyuie. Donc, chacun de nous, que le Seigneur nous aide. Je vais honorer ma femme et que la femme aussi m'honore en faisant ce que la Bible demande d'elle. Et moi aussi, je ferai ce que la Bible demande de moi. Merci. Mawu ne kpe ɖe mía ŋuti yeado bubu ye srɔ̃ ŋuti ye srɔ̃ hã la do bubu ye ŋuti eye yewo kpata yewoawɔ nu yi ke Biblia biɔ so yewo gbɔa yewoawɔe. Si nous basons nos vies, si nous le faisons et nous nous basons sur Dieu avec la prière, je pense que ça ira de l'avant. Je vous remercie. Eye ne yewo le wɔe eye yewo tɔ te ɖo Biblia dzi kudo gbedodoɖa ye xɔse be ela yi. Mawu ne yra mi. Et frère de Dieu donné, que Dieu te bénisse pour tes conseils combien utiles pour chacun de nous. Merci, directeur. Eh bien, nous allons revenir sur le verset affiché tantôt. Míatrɔ va kpukpui Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 5, kpukpui 4a, míatrɔ va edzi. Eh bien, voilà le passage affiché: que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exempt de souillure, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Kpukpuia nye sia: ame sia ame nade bubu srɔ̃ɖeɖe ŋu eye womaƒo ɖi srɔ̃ɖeba o, elabena Mawu abu fɔ ahasiwɔla kple matrewɔlawo katã. Comment comprenons-nous ce verset? Nufiala le biɔ bena ɖeke mi se kpukpuia gɔme ɖo. Que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exempt de souillure, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Woade bubu srɔ̃ɖeɖe ŋu eye womaƒo ɖi srɔ̃ɖeba o, elabena Mawu abu fɔ ahasiwɔla kple matrewɔlawo katã. Bon, ou bien ce verset doit être renvoyé à l'école du dimanche pour être étudié comme un passage difficile de la Bible, ou bien. Nufiala le gblɔm be alo míatrɔ sɔ kpukpui alo ɖe kɔsiɖa nusrɔ̃ƒe eye míava de ŋugble alo míasrɔ̃ nu ku ɖe eŋuti alo be kpukpui kewoe sesẽ na gɔmesesea. Eh bien, que quelqu'un nous aide. Nous avons parlé de Dieu, nous avons parlé de nos parents, nous avons parlé des autorités, nous avons parlé des autorités spirituelles, des autorités séculaires. Maintenant, nous parlons de notre quotidien. Míeƒo nu le nusɔsrɔ̃a me, míeƒo nu ku ɖe Mawu ŋuti, míeƒo nu ku ɖe míabe pastor ŋuti, míeƒo nu ku ɖe dukplɔlawo ŋuti, míeƒo nu ku ɖe míabe kplɔlawo ŋuti. Fifia míedza ƒo nu ku ɖe alo míele ƒo nu ku ɖe míaƒe gbe sia gbe ƒe agbenɔnɔa ŋuti. C'est un peu délicat. Je reviens toujours sur l'illustration que j'avais faite au départ. Cet homme-là, une star auprès des gens, auprès des visiteurs, mais un diable pour ceux avec qui il vit chaque jour. Ya kpɔɖeŋu ke kpoe na le gɔmedzedzea be yakpɔtɔ ave dzi. Nusu ya yi ke nenye xɔ kafukafu le amedzrowo gbɔ, vɔa le ekudo ame yi ke wole du le wɔ dɔ kpɔa, enye ame vɔ̃ɖi le woa gbɔa. Que faire pour ne pas se retrouver dans la situation de cet homme-là? Et les uns les autres ont déjà parlé, mais il y a quelque chose de nouveau, pas de nouveau, mais quelque chose dont nous n'avons pas parlé dans nos interventions. C'est pourquoi j'ai fait venir ce verset pour que nous considérons son contenu, pour que nous soyons non seulement une star dehors, mais que nous soyons aussi des stars à la maison. Ɖeke be nusu ya wova nye le dɔ me. Ɖeke míawɔ ɖo kaka mi ma va nɔ abe nusu ya yi ke wonya nene o. Eye le srɔ̃ɖeɖe be akpa dzi, amewo ƒo nu wona ɖo ŋutiwo kpatakpata va be enya ɖewo, enya veve ɖe le yi ke meze le ɖo ŋutiawo me o. Eya ŋuti yetrɔ sɔ kpukpui ya va bena míade ŋugble ku ɖe eŋuti. Ah, je vais tenter. Si les gens ne veulent pas parler. Allez-y, mon frère. Ok. Je peux dire qu'on dit que le mariage soit honoré. Donc, si je prends ça, le mariage, c'est une recommandation de Dieu. Et Dieu veut que ce soit l'homme, que ce soit la femme, que ce lien soit honoré. Et Dieu a des normes S'il vous plaît. Pour. Oh, je m'excuse, je m'excuse. Allez-y. Mawu le gblɔ na mi le kpukpuia me bena míade bubu esrɔ̃ɖeɖe ŋuti. Ne ba nye nyɔnu o, ne ba nye ŋutsu o, esedede be nyi Mawu le na mi bena míade bubu srɔ̃ɖeƒe ŋuti, srɔ̃ɖeɖe ŋuti. Ele na mi bena míawɔe nenem. Dieu a des normes élevées pour son peuple quant au mariage et à la sexualité. Dieu a Il a des normes. Parce qu'on dit que le mariage soit honoré de tous et que le lit conjugal soit exempt de tout souillure. Et je dis Ɖoɖo que le le, Mawu si. Ɖoɖo le Mawu si. Ɖoɖo le Mawu si ku ɖo esrɔ̃ɖeɖe ŋuti. Et la sexualité. Esrɔ̃ɖeɖe kudo gbɔdɔdɔ ƒe nyawoa, Mawu wɔ ɖoɖo ku ɖo wa ŋuti. Ce sont des choses à respecter, à ne pas faire en désordre. Enu yawo nye enu yi ke mi ɖo la wɔ le ɖoɖo nyuietɔ me, menye nu ko be awɔ le nyamanyama ao. Oui. Donc, c'est pourquoi je dis, il faudrait que moi, homme, nous devons quand même donner du respect à notre mariage, à notre couple. Eya ŋuti ele gblɔ be yewo nusu alo abe nusu nenea, ele bena yewoasɔ bubu do srɔ̃ɖeƒe ŋuti le yewoƒe srɔ̃ɖeƒewo. Et nous aussi, nous devons aussi respecter notre lit conjugal. Quand je dis le lit conjugal, ce n'est pas seulement laisser ton lit à la maison et aller faire de n'importe quoi dehors et dire que tu respectes le lit conjugal. Ton corps là, tu dois respecter, être fidèle à ta femme. Il faudrait que ta femme aussi soit fidèle à toi aussi. Eye ya ye dzi agblɔ bena ele bena yewoado bubu esrɔ̃ɖeɖe ŋuti, yewoado bubu srɔ̃ɖeba ŋuti. Ne ele gblɔ srɔ̃ɖeba, menye bena atati aba yi ke dzi le mlɔna ɖe axome vɔ ava nɔ nubu nubuwo le gbã dzi o. Be wo ŋuti ho wò ame kpoti blibo la katã ele nɔ bena anɔ agbe le dzɔdzɔenyenye me, anɔ agbe na srɔ̃ le dzɔdzɔenyenye me, menye be ava nɔ ahasi. Si nous le faisons, donc nous apportons de l'impurité sur nous-mêmes. Il faudrait que toi-même, notre corps là, c'est le corps là. Donc, comment j'entretiens mon corps pour le Seigneur dans le mariage? Comment ma femme entretient son corps? Ça doit aussi être très important pour nous. Bena míaƒe ŋutilã ele na mi bena wòanɔ kɔkɔenyenye me. Ɖeke ye ye le lé be na yeƒe ŋutilã na eye nusua hã, nyɔnua hã ɖe ɖeke hã le lé be na eƒe ŋutilã. Donc, bon, je vais laisser d'autres encore parler. Je vais m'arrêter pour le moment. Merci. Merci, frère. Ana Merci, mɔnukpɔkpɔ directeur. woaƒo nu. Frère Sena, vous n'avez pas dit un seul mot aujourd'hui. Qu'est-ce qui ne va pas? Je vous donne la parole maintenant. Wosɔ gbea na mía fofo Sena. Il faut continuer. Moi aussi, j'ai mon verset à amener. Quand vous avez fini, je vais amener mon verset. Nous parlons d'abord de mon verset, après on parlera de ton verset. Ok. Honorer le mariage, ici, selon le verset, c'est que il ne faut pas tricher quelque part. Il faut honorer le mariage par la fidélité à ton conjoint ou à ta Bena conjointe. Ado bubu esrɔ̃ɖeƒe ŋuti le teƒe ya, egɔme koe nye bena menye be ava fi naɖe wɔ le gbãdzia be meye nyi nu yi ke Mawu le biɔ. Va Mawu le biɔ bena míado bubu mía srɔ̃wo ŋuti. Kudo nuteƒewɔwɔ. Puisque le verset dit que le lit conjugal soit exempt de tout souillure, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Mais il commence par honorer, que le mariage soit honoré de tous. Donc, quand tu es marié, tu honores ton mariage, tu honores ton conjoint, ta conjointe par le fait que tu sois fidèle à lui ou à elle. Merci. Kpukpui dze gɔme Mawu le gblɔ bena ade bubu esrɔ̃ɖeɖe, woade bubu srɔ̃ɖeɖe ŋuti. Ele nɔ bena ade bubu esrɔ̃wo ŋuti. Eye anyi nuteƒewɔla na srɔ̃wò. Merci. Qui d'autre trouve autre chose à dire sur ce verset? Merci, frère Sénat. Directeur, je vais vous raconter quelque chose sur ce verset. La fois passée, le frère Sénat et moi, il m'a envoyé quelque chose et un pasteur disait ceci, que un homme de Dieu avait fait appel à un séminaire pour les pasteurs. Míafɔ le gblɔ bena enya ɖe le si ku ɖo kpukpui ya ŋuti be gbe ɖeka Mawu ƒe ame aɖe ewɔ takpekpe ƒe yɔyɔ ku ɖo ɖeke ƒe kpukpui ya ŋuti. Bon, oui, c'est un séminaire, et au cours du séminaire, c'est seulement les hommes de Dieu qui étaient arrivés. Ah, ok. Eye ɖeke ƒe takpekpe ƒe yɔyɔ ya Mawu ƒe amewo pastɔwo ye wòyɔ ne takpekpea. Et il disait qu'au moins, il y a au moins, si je me rappelle, au moins 1000 serviteurs comme ça. Eye Mawu ƒe amewo va teƒe ma wosu agbetɔ 1000. Et le gars dit qu'il a laissé une Bible et il dit, s'il y a quelqu'un ici qui dit que depuis qu'il s'est marié, qu'il est toujours fidèle à sa femme, il n'a qu'à venir traverser la Bible. Pour dire que moi, ici, là, que je n'ai jamais, j'ai été toujours fidèle à ma femme, viens et on laisse la Bible et tu traverses. Eye ɖeke ƒe pastor yi ke ne wɔ takpekpea ƒe yɔyɔa esɔ Biblia da ɖe eye wòle gblɔ bena ne ame aɖe yi ke ne le teƒe ya yi ke alo ho ya ame aɖe yi ke meble srɔ̃a kpɔ alo enyi nuteƒewɔla na srɔ̃a nene ƒe be amea ne si te va ne bava tata Biblia. Et il paraît qu'il y a seulement deux parmi ceux-là qui ont pu faire l'expérience de ce que le pasteur a demandé de faire. Eye be ame 4 pɛ kpoe te ŋu va wɔ nu ya yi ke pastor gblɔa ame 4 pɛ kpoe wɔe. Et l'orateur de ce jour, il disait que si parmi eux, les hommes de Dieu, il n'y a que deux. Maintenant, on va venir voir, si on vient, on voit maintenant les leaders de l'église, les diacres, les diaconesses. Maintenant, et on va venir voir ceux qui vont à gauche, ceux qui vont à droite, qu'il y aura des cafouillages dans le peuple de Dieu. Bena ne wo Mawu ƒe amewo ame 4 pɛ kpoe te wɔ ɖeke ƒe nu ya ne wova dzo le teƒe ma wova yi ɖe enua akametsiɔ hame fofo ku hame dadɔ gbɔ woava dzo le teƒe ma va yi ɖe kplɔla vovovowo gbɔ ava dzo le teƒe ma va yi ame bubuwo gbɔ le ɖusi ku mia woakpɔ bena egbegble alo hunyahunya sugbɔ la nɔ anyi. Que le Seigneur nous aide afin que nous soyons comme ces deux pasteurs qui a la fidélité dans nos couples, comme le Seigneur lui a dit de l'honorer. Merci. Benye ame ava yi ɖusi ku mia nya yi wogblɔ le fi ma le mama. Ɖeko wogblɔ. Oui, ceux qui vont à gauche et à droite, on parle de ceux qui à gauche, à droite, on parle des chantres. Eh, moi, Hadzilawo. Hadzilawo, Groupe musical ku chorale ku tɔwo me ale ke woanɔ ɖo ma. Ce sont eux qui vont à gauche et à droite. Eh, wogblɔna à gauche, à droite. Eh, ne pasteur gblɔ. Ah, ok. Ok. Bon, en dehors de l'explication donnée par le frère Sénat, est-ce que quelqu'un trouve autre élément dans ce verset à mettre en évidence pour notre édification? To vovo na enya yi ke mía fofo Sena sɔ kpea ɖe, ɖe ame bubu ɖe gba kpɔna ɖe le kpukpui mea yi ke wòagblɔ na mí ne míasrɔ̃ nu le mea. Bon, il faut, Oui, il faut avoir une seule vie. Alléluia. Oui, allez, dame. Meɖe kuku nye nya ne le kpukpuia me vɔa magblɔ be gaɖo mɔ míabe nuƒoƒoƒo ɖo ɖa mía srɔ̃wo gbɔ alo mía srɔ̃wo tso be nuƒoƒoƒo ɖa mía gbɔ ne wogbɔ va gaɖo mɔ ne wole dɔ me numa menya dɔmedzoe ka kɔ gbɔ ne wo ya ne gbɔ ne le do vi ɖe wo ŋutia ne menya o ko woada wo gbe fifia ne wotse ne megbɔ dzi ɖi o koa evɔ enya fún agblẽ fifia ne woda gbe nenea. Dzigbɔɖi ko nakɔ. Ame ɖewo be gbe sẽŋu. Vɔ ŋutɔ menya be yewo be gbe sẽna nɔ. Donc ne edzɔ nenea, etsã ewò ke nye ame evelia le nyɔnu ŋutsu o. Ɖeko yana bɔbɔ ɖokuiwò kpo axɔe nyi blo be ŋutifafa nenɔ anyi. Ye ke be magatsɔ kpe. Ekake be si be ne gbɔ va fia ko ate ɖe awu da ɖe afi ɖe. Vɔ wò ya medzi be yibe awu nenɔ nɔ fu na wò ya tutu funu kekeŋ hafi ya gbɔ va ko. Aɖe afɔkpa kɔ da ɖe afi sia afi. Ekplɔ xɔme kekeŋ be afɔkpa megava xɔme fia la wotɔ afɔkpa kple tsretsre va xɔ game nɔ ke. Ne menya nya enya wɔn tsi ɖoɖo koa, enya ma gbɔgblɔ ko vɔ edzre va. Va ewa ƒutia enukpakpla ko míanɔ kpla le mía nɔnɔewo gbɔ be ne wòava be ŋutifafa ne va loo. Ok, notre sœur vient d'apporter deux nouveaux éléments qui n'ont pas de rapport direct avec le verset affiché, mais ce qu'elle a dit est intéressant et je compte aborder ce point, mais elle est venue un peu plus tôt pour en parler, ce n'est pas mauvais. Donc, elle vient de nous dire ceci, que le mariage, c'est une affaire de compromis, que la manière dont nous nous adressons les uns aux autres dans le foyer compte aussi dans le registre de comment honorer son mari ou bien sa femme. L'homme peut revenir et déverser sur toi sans se rendre compte et sa colère. Et si toi, la femme, tu ne sais pas gérer cela, ça peut dégénérer en autre chose. Et puis, affaire de compromis pour la réussite du mariage, il a de mauvaises habitudes. Par exemple, toi, tu es très pointilleux, soigneux, tu aimes bien ranger les choses, tu n'aimes pas qu'on jette les choses, n'importe quoi, mais lui, il a cette vilaine habitude quand il rentre de jeter ses chaussures n'importe où, ses habits n'importe où et foutre en l'air tous les soins tous les arrangements que tu avais faits. Donc, ces habitudes et ces choses qui se répètent au quotidien, si nous ne savons pas les gérer, alors nous pouvons nous retrouver dans des situations de tension difficiles à contrôler qui dégénèrent des fois. Donc voilà ce qu'elle a dit et que j'ai repris pour nos éditeurs en français. Bon, pour l'instant, nous sommes toujours sur Hébreu 13, le verset 4. Amen. Oui, allez-y, pasteur. Ok, je vais essayer de toucher les mots-clés de ce verset pour nous enrichir. Pastor le gblɔ bena yeato asi nya veve yi ke wole kpukpuia mea ne mía ŋgble so ŋuti. D'abord, le premier mot, c'est honorer. Eye nyagbetsotso gbãe nye bubudede. Du grec, c'est timios. Eye ɖeke ƒe nya le Helagbe mea woyɔnɛ be kilios. Ça veut dire que c'est d'un grand prix. Egɔme nye be enye asixɔxɔ gã ɖe. C'est précieux. Enye nu veve ɖe. Ça veut dire que le mariage doit être tenu en honneur. Egɔme nye bena srɔ̃ɖeɖea ele be woade bubu eŋuti woasɔ asixɔxɔ gã ɖe nɛ. Ça veut dire que le mariage doit être estimé. Enye srɔ̃ɖeƒe anye enu ɖe yi ke exɔ asi alo kpekpeme gã ɖe le si. Et ça veut dire également que cela doit être vu comme particulièrement cher. Egɔme eganye bena ɖeke ƒe nua woɖo la kpɔe be enye nane yi ke ne xɔ asi ale gbegbe. Maintenant, nous prenons ce mot honorer avec les différentes ou bien les différents synonymes que je viens de donner. Fifia míasɔ nyagbe bubudedea míasɔ kudo enya afɔkpe yi ke woye alo kafukafu be nya kpewo ke ye gblɔ so eŋuti fifi. La Bible dit maintenant que cela doit être honoré de tous. Nous allons parler maintenant de tous. Le mot tous. Eye Biblia gblɔ bena ame sia ame ye ɖo la de bubu srɔ̃ɖeɖe ŋuti eye ame sia ame ya eŋuti míaƒo nu ku ɖo. Je ne veux plus rentrer dans le grec, mais ça veut dire que individuellement. Eye magba yi ɖe Helagbe me. Implique le mot, le sens individuellement. Ɖeke ƒe nya yi ke nye ame sia amea ele ame sia ame ɖo me tɔxɛ tɔxɛ. Ça veut dire aussi chaque partie du couple là, dans le mariage. Egɔme gba nye bena ame ɖe sia ɖe tɔxɛ tɔxɛ le ɖeke ƒe srɔ̃ɖeɖea mea. Ça veut dire maintenant, en partant de, quand j'ai parlé de chaque, de individuellement, maintenant on arrive à l'entier. Eye le esi ke me ye ƒo nu ku ɖo ame tɔxɛ tɔxɛ ŋutia, eva akplɔ mi ayi ɖe eblibo nyinyi me. Voilà, parce que chaque individuellement, c'est les deux combinés qui aboutit maintenant à l'entier. Eye ame ɖeka ɖeka tɔxɛ tɔxɛa, ɖeke ƒe ame ɖeka tɔxɛ tɔxɛa ɖo dua, woawoe woatrɔ zu blibo nyinyi. Et de l'entier, nous avons aussi le sens de collectivement. Eye le blibo nyinyi mea, míagba kpɔ ehanuwɔwɔ alo nuwɔwɔ ɖe du. Bon, la Bible dit le lit conjugal. Biblia gblɔ bena esrɔ̃ɖeba. Le lit, tout le monde comprend, mais le mot conjugal a un autre sens. Be aba ya ame sia ame ase gɔme. Vɔa esrɔ̃ɖeɖe ke ne bɔ ɖe ŋutia gɔmeɖeɖe bu le si. Dieu veut que nous comprenions que ce lit conjugal, c'est le lieu pour se reposer. Mawu di be míase gɔme bena ɖeke ƒe srɔ̃ɖeba ya enye teƒe ɖe yi ke ava xɔ gbɔ ɖe me le. C'est le lieu pour dormir. Enye teƒe yi ke ava mlɔ anyi ada lɔ. Donc, c'est un lieu où on fait, pardon, c'est un lieu de conception. On peut concevoir quand on est au lit. Eye teƒe ma gba nye vidzidzi. Non, la conception, c'est faire ressortir des idées. On peut faire ressortir des idées. Ah, ok. Eye teƒe ma ke ate nɔ anyi ɖo abu tame ade ŋugble le. Ça veut dire que même en faisant sortir les idées, il faut que cela soit honorable, honoré. Eye ne nye ŋugbledede susu ɖeɖe le teƒe ma hã anye bubudede ƒe nu. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que quand un homme et sa femme sont au lit et sont en train de partager les idées de manière individuelle et de manière collective, il faut que l'homme honore l'idée que la femme apporte, que la femme honore l'idée que l'homme apporte. Eye ɖeke ƒe nua gɔme nye bena nenye be nyɔnu kple srɔ̃a ŋutsu wova le aba dzi eye wole de ŋugble le ɖe susu ɖe go ne ba nye tɔxɛtɔxɛ alo ba nye ɖo du hã ele bena nusua na de bubu nyɔnua ƒe susu yi ke wole ɖe ɖe goa wòade bubu eŋuti eye nenema ke nyɔnua hã ade bubu nusua tsã ƒe susu yi ke wole ɖe ɖe goa ŋuti. Comme j'ai dit en premier lieu, chaque individuellement qui conduit à l'entier, qui conduit à collectivement. Donc, si l'homme honore, la femme honore, le couple collectivement, leur idée qu'ils sont en train de concevoir doit aussi honorer Dieu. Abe ale si ke ye gblẽ le gɔmedzedzea me bena ɖeke ƒe nua nye tɔxɛtɔxɛ tɔxɛtɔxɛa ame ɖeka ɖeka vea wova le du eye nene ƒe nua zu blibo eye ɖeke ƒe nɔnɔmea nenye be wole do bubu tɔxɛtɔxɛ eye wova le do bubu aɖe dua ɖeke ƒe bubu dodea etrɔ le do bubu Mawu ŋuti. Maintenant, passons, exemple, bon, on va laisser ça, mais passons au mot souillure. Míaƒo nu ku ɖe eɖiƒoƒo ŋuti. Donc, exempt de toute souillure, ça veut dire quoi? Ça veut dire que ça doit être libre de ce qui souille. S'il vous plaît, pasteur. Ça doit être libre de ce qui souille. Exempt de souillure. Eye eɖiƒoƒo be kpɔɖenu ya anye nane yi ke Oui. Exempt de souillure. Bena aba ɖeke ƒe aba ya ela nye aba yi ke eɖiƒoƒo ɖeke manɔ eŋuti o. Ça veut dire que ce qui est déformé, Egɔme gba nye be nane yi ke ne tro. Donc, ça veut dire que tout ce qui doit se passer là-bas ne doit pas être déformé, mais doit garder la forme. Et c'est quelle forme? C'est la forme que Dieu veut. Egɔme nye be nu ɖe sia ɖeke la dzɔ le teƒe ma manye nane yi ke la nye nu akpasaga alo nu trotro vɔ la nye nane yi ke la nɔ nɔnɔme nyuietɔa me, nɔnɔme yi ke Mawu le dia me. À cause du temps, je vais passer rapidement au mot impudique. Eye le ku ɖo gamea ŋutia ya yi le mot impudique. Impudique, S'il vous Comment je vais expliquer ça? Ah, mais tu me demandes, moi je ne suis pas éwé. Je vais revoir le verset en hébreu. Voilà. Abu fɔ elabena Mawu abu fɔ ahasiwɔlawo. Ah, ok, ahasiwɔlawo. Bon, en éwé, ils ont dit ahasiwɔla. Bon, ça c'est une partie du sens. Matrewɔlawo kple ahasiwɔlawo. Voilà, le directeur a aidé. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que c'est comme un impudique, c'est quelqu'un qui loue son corps à autre chose. Mawu le ƒo nu ku ɖo ahasiwɔla ku matrewɔlawo ŋuti. Egɔme nye bena ame ke le zã eƒe ŋutilã na nu bubu wɔwɔ. Bon, et autre chose là, ne comprenons pas seulement impudique, seulement l'adultère ou bien la fornication, mais ça inclut aussi la convoitise. Bena ahasiwɔwɔ kudo matrewɔwɔ ya me ɖeɖe ko míasɔ va míasɔ ŋkeklẽ tsã abɔ ɖe ŋuti. Ça inclut tout ce qui est illicite. Eye nene ƒe nua ele nu ɖe sia ɖe ke nenye enu baɖa yi ke se meɖe mɔ nɔ oa. Donc, voici les mots-clés de ce verset d'Hébreu. Nous devons prendre tous ces termes-là, tous ces synonymes et pouvoir maintenant nous demander qu'est-ce que nous apprenons de cela et comment nous pouvons le mettre en application. Je vous remercie. Eye ɖeke kpe be kpukpui ya ele na mi bena míalé ɖeke ƒe nya yawo kudo yeƒe gɔmeɖeɖewo katã ela kpe ɖe mía ŋuti bena míate se kpukpuia gɔme alo míaƒo nu ku ɖe kpukpuia ŋuti. Merci. Je m'arrête. Merci, pasteur. Notre temps est fini. Et nous allons continuer lundi prochain par la grâce de Dieu. Míabe gamea eyi ɖe nuwu míayi edzi misɔ tso ɖe agbe ne Mawu ɖe mɔ. Donc, merci aux uns aux autres pour les contributions diverses et riches que nous avons apportées pour nous édifier. Eye akpe ne ame sia ame ku ɖo míabe enyasɔkpe nyaxɔasi kewoe míesɔ va. Donc, n'oublions pas, c'est les volets dont nous avons parlé ne sont pas à négliger, mais ce volet, à ne pas nous méprendre, c'est le volet le plus difficile de la chose. Si nous arrivons à réussir à cet examen, alors nous allons réussir aux autres éléments, réussir aux autres examens également. Bena nu yi ke wo míeƒo nu ku ɖo le nusɔsrɔ̃a me va yia, mi ŋgba ŋlɔ be o. Eye nu yi ke ne gba le veve ɖe le me enye ya ke ŋuti míele ƒo nu ku ɖo fifia. Eye nye teƒe veve ɖe na nusɔsrɔ̃a be Mawu ne kpe ɖe mía ŋuti bena míase gɔme alo míawɔna ɖe edzi. C'est difficile que nous allions au ciel si nous ratons notre vie conjugale. Bena asesẽ na mí bena. Míayi ɖe dziƒo nenye be mi mete ŋu wɔ míaƒe srɔ̃ɖeɖe alo míaƒe srɔ̃ɖe be agbea mi mete nɔe nyuie ɖe oa, asesẽ na mi be míayi ɖe dziƒo. Donc, l'heure est partie, mais je vais répéter encore la phrase. Si nous ratons notre vie conjugale, ce serait difficile que nous allions au ciel. Bena nenye be míaƒe srɔ̃ɖeɖe ƒe agbea mi menɔe nyuie ɖe oa, asesẽ na mi be míayi ɖe dziƒo. Alo ne míeto akpasa gã ne míaƒe srɔ̃ɖeɖe ƒe agbea, asesẽ na mi be míayi ɖe dziƒo. Méditons sur cela, posons-nous la question pour que le Saint-Esprit nous aide à voir là où nous traînons encore des insuffisances, et les choses nous concernant que nous ignorons, mais qui comptent pour l'éternité, que le Saint-Esprit nous aide à nous découvrir à sa lumière pour que nous nous amendons, que nous revoyons nos copies pour que, comme je l'avais dit au départ, que après avoir été aussi félicité par les gens du dehors, qu'on ne soit pas renvoyé un jour comme ça parce que on n'a pas pris soin de donner de l'importance aux personnes ordinaires avec lesquelles nous vivons chaque jour. Bena míado gbe ɖa ne Gbɔgbɔ Kɔkɔe ba kpe ɖe mía ŋuti be míate ŋu do dzesi akpa yi ke woe mi mewɔ nyuie ɖo, akpa yi ke woe nye míaƒe dɔdeasi va mi mewɔ nyuie ɖo oa, Gbɔgbɔ Kɔkɔe ne kpe ɖe mía ŋuti bena míawɔ wo. Ale bena mi ŋgba va ɖi nusu ma yi ke ne xɔ kafukafu le amedzrowo gbɔ vɔ ekudo ame yi ke woe le nɔ agbea wònye ame baɖa le woa gbɔa be kaka wova nye le nene ƒe nɔnɔmea mea, mi ŋgba va ɖi nene ƒe be ame. Mawu ba kpe ɖe mía ŋuti bena míade aƒe. Encore une fois, merci au pasteur pour ces profondeurs qu'il nous a données sur ce verset 4 d'Hébreu 13. Rendez-vous lundi prochain pour d'autres profondeurs dans l'étude de la parole de Dieu. Zi ɖeka ke akpe ne pastor ɖo yeƒe nugɔmekuku deto yi ke wòva na mí le Hebritɔ ƒe agbalẽ eta 9 kpukpui 4 ŋutia, akpe ne eni sɔ dzo ɖe agbea míagba do go eye míagba xɔ enugɔmeɖeɖe deto yawo. Alors, pasteur, je vous redonne encore la parole pour nous congédier. Et s'il y a autre chose à dire, que vous le dites aussi. Est-ce que le pasteur est toujours en ligne? Oui, je suis en ligne. Ok. Ok. Nous voulons d'abord remercier le Seigneur pour la vie de l'enseignant. Míedi be míada akpe na Mawu ɖo enufiala ƒe agbe ta. Pour la vie de l'interprète et de toutes les personnes qui ont intervenu, même les personnes qui n'ont pas pu intervenir. Ɖo egbegɔmedela ƒe agbe ta kudo ame sia ame yi ke woe ƒo nuƒo kudo ame yi ke womete ƒo nuƒo o hã kpata míeda akpe ne Mawu ɖo ta. C'est, excusez-moi, une rubrique de l'enseignement qui a une place prépondérante dans la vie du chrétien, dans sa relation avec son Dieu. Enye enu veve ɖe le Kristotɔ ƒe agbe me ke nye nusɔsrɔ̃ le Kristotɔ kudo yeƒe ekadodo kudo yeƒe Mawu dome. Bon, c'est bien, c'est vrai qu'on nous a conseillé en tant que chrétiens, c'est-à-dire les chrétiens qui veulent se marier doivent aller devant Dieu et demander à Dieu de les guider dans leur choix. Mais il y a des gens qui sont mariés avant de devenir chrétiens. Ce verset aussi, ou bien cet enseignement concerne, même si on ne connaissait pas Dieu et on n'a pas pu prier pour demander à Dieu de nous guider, maintenant que nous sommes mariés et que nous sommes chrétiens, nous devons suivre et voir comment nous devons nous honorer afin d'honorer Dieu. Be nyateƒe be nye bena míado gbe ɖa. Hafi aɖe srɔ̃ abiɔ Mawu be Mawu netsã srɔ̃ na mí. Vɔ be ame ɖewo hã woɖe srɔ̃ hafi va dze si Mawu. Vɔa le esi ke me woɖe srɔ̃ hafi va dze si Mawua, fifi ke wodze si Mawua, ele ne woawo hã bena woawo hã woatrɔ woaƒe agbenɔnɔ ku ɖo ale yi ke Mawu wɔ ɖoɖo ku ɖo srɔ̃ɖeɖe ŋuti. Et c'est important. Je veux encourager tout le monde que nous puissions suivre surtout cette partie du début jusqu'à la fin. Bena ele veve ɖe yeado ŋusẽ ame sia ame bena míadze agbagba míanɔ nusɔsrɔ̃a me zaza eyi ke míele wɔ fifia míanɔ eme so be gɔmedzedze kaka sɔ yi ɖe nuwuwu. Et nous sommes bénis. Quand on finit l'enseignement comme ça, nos enfants nous aident, ils travaillent et puis ils posent cela. Nous pouvons rejouer et écouter encore. La répétition, c'est la règle de la pédagogie. Bena Mawu yra mí be ne nusɔsrɔ̃a wu enu ɖekea, míabe viawoa wogbatrɔ sɔna ɖeke ƒe nusɔsrɔ̃a gbatrɔ sɔ dana ɖo emɔa dzi. Be míatrɔ va ƒona ɖeke ƒe nusɔsrɔ̃awo eye míagbugbɔ agbasrɔ̃na nu le eme. C'est important parce que l'Église, ce n'est que le rassemblement des familles. Be ele veve ɖe elabena hamea ƒomewo ƒo ƒu sɔ wɔ hamea. Et la famille a commencé depuis la Genèse et la famille continue jusqu'à Apocalypse. Eye esrɔ̃ɖeɖea alo srɔ̃ɖeƒea edze gɔme so Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eye srɔ̃ɖeɖe le anyi kaka sɔ yi ɖe enyaɖeɖefia ƒe agbalẽ. Dieu a célébré le premier mariage dans le jardin d'Éden. L'Église est l'épouse de Christ et Jésus revient rechercher son épouse qui est l'Église. Donc, vous voyez la notion d'époux, épouse. C'est vraiment important. C'est quelque chose qui parcourt toute la Bible, de la Genèse jusqu'à l'Apocalypse. Bena srɔ̃ɖeɖea nye nane yi ke ne le Biblia me so Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ kaka sɔ yi ɖe nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa me. Be srɔ̃ɖeƒe tutugbã, Mawu yra srɔ̃ɖeƒe tutugbã le Eden bɔa me eye Kristo la atrɔ va ava kplɔ eye hamea enye Kristo ƒe srɔ̃ eye Kristo atrɔ va ava kplɔ hamea. Míakpɔ bena srɔ̃ɖeɖea enye nane yi ke ne le Biblia ƒe gɔmedzedze kaka sɔ yi ɖe Biblia ƒe nuwuwu. Et pour terminer, nous savons, il y a par exemple le frère Sénat qui disait qu'il a d'autres versets. Je sais qu'il y aura d'autres versets qui vont venir. Je nous encourage, s'il nous plaît, c'est pour notre éducation, c'est pour notre transformation que Dieu nous donne tous ces thèmes. La chapelle internationale, nous sommes redevables devant Dieu parce que Dieu nous enseigne. Bena mi Chapelle Internationale ƒe hamea míenyi fɛ le Mawu gbɔ elabena Mawu le fiɔ mi nu. Eye mía fofo Sena gblɔ bena kpukpui bubuwo gale eye nya be kpukpui bubuwo la nɔ anyi be esiawo katã enye míawo ŋutɔ míaƒe tutuɖo xɔxɔ. Que Dieu nous bénisse et que Dieu, après cet enseignement, puisse restaurer les couples, ramener la vie, que Dieu enlève les intérêts personnels, que Dieu vraiment puisse guérir les couples pour sa gloire. Bena Mawu nekpe ɖe mía ŋuti to esiawo nusɔsrɔ̃ yawo xɔxɔ mea, Mawu wòayɔ dɔ esrɔ̃ɖeƒewo ale be míasɔ ŋutikɔkɔe ne ya me. Nous allons prier. Míado gbe ɖa. N'oublions pas, vendredi à 19h, nous allons nous retrouver encore pour la prière. Mi ŋgba ŋlɔ be fiɖagbea míado go hena gbedodoɖa. Et samedi à 18h, tous ceux qui sont des particuliers ou bien qui veulent s'engager dans des affaires, nous allons venir nous encourager et puis passer la prière, passer un temps de prière de 18h à 20h à 7:20. Eye memleɖagbe wetrɔ ga adea, ame yi ke woa ŋutɔ ɖo woaƒe dɔ teƒe alo ame yi ke woa ŋutɔ le di be yewoaɖo yewo ŋutɔ yewo be dɔ yewo ŋutɔ yewo be adzɔa, ame mawo katã míawo katã míado go le 7:20 tsɔtsi be aƒea me le wetrɔ ga ade le nisɔ memleɖagbe hena gbedodo. Une fois encore, le dimanche 20, s'il vous plaît, pas ce dimanche, mais l'autre dimanche, que chaque personne prépare les éléments de la Sainte Cène parce que nous allons passer à la table du Seigneur. Eye kɔsiɖa me kɔsiɖa yɔ kɔsiɖa vegɔn ke la va yi ke ne nyi ʋetria be ŋkeke 20a be míawo kpata míadzra mía ɖokui ɖo elabena míedza yi ɖe Aƒetɔ la ƒe kplɔ ŋuti. Merci pour votre patience. On va prier. Akpe ne ame sia ame ɖe ƒe dzigbɔ ɖe ta míado gbe ɖa. Notre Dieu, nous te disons merci. Merci pour cette partie de l'enseignement que tu nous permets d'aborder parce que c'est un élément par lequel nous t'honorons. Nous ne pouvons pas t'honorer si nous ne pouvons pas nous honorer en tant que mari et femme. S'il te plaît, Père, tu nous as avertis que si nous ratons, nous pouvons rater le ciel. Seigneur, ce n'est pas une exagération, parce que tu l'as dit, tu hais le divorce. Si nous ratons, Seigneur, nous serons tenus responsables devant toi. Je demande que ton Esprit Saint utilise l'enseignant, utilise toutes les personnes qui vont intervenir afin de nous amener dans la profondeur pour que nous puissions comprendre l'intention que tu as pour les maris et femmes. Je prie, Seigneur, que tu guérisses. Je prie, Seigneur, que tu restaures. Même les foyers qui sont à bout de divorce, tu es capable, Seigneur, de les restaurer. Esprit de Dieu, individuellement, tu nous transformes, tu nous changes et collectivement, nous pouvons t'honorer. Nous t'honorons d'abord individuellement. L'approche, Seigneur, que le mari a du foyer, que la femme a du foyer, Seigneur, cela joue un rôle important. Tendre Père, bénis maintenant notre temps de repos. Je demande que tes anges campent autour de nos maisons. Accorde-nous une nuit paisible et donne-nous de nous réveiller demain matin en bonne santé parmi les vivants pour continuer toujours par te célébrer. Merci au nom de Jésus. Amen. Amen. Bonne nuit à tout le monde. Bonne nuit. Bonne nuit, pasteur. Merci beaucoup, mon frère. Bonne Que Dieu te bénisse et t'éclaire encore. Merci. Merci, Chichaga. Akpe na Merci, mi loo. Aƒetɔ nye. Nagadzra nu bubuwo ɖo na Dzoɖagbe. Mawu tsɛ na Mawu kɔ yɔ mi o. míatsɔ míaxa míawɔ ŋuti dɔe. Amen. Chichaga Mawu yɔ mi loo. Yo dama Mawu yra wo se.